Ambiri tinamvapo nkhani yonena kuti Kamuzu Banda anathamangitsidwa ndi njuchi ku Lomwe Belt. Kodi ndi chifukwa chani anthu aku Thyolo anamutumizira Kamuzu njuchi pa msonkhano? Mwezi wa August 1953 ulamuliro wa chitaganya unakhazikitsidwa maiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Azungu anapanga maiko amenewa kukhala dziko limodzi limene linkatchedwa kuti Federation of Nyasaland and Rhodesia. Komabe Amalawi ambiri sanasangalale ndi ganizo limeneli, ndipo ena mwa iwo anali anthu aku Thyolo. Pa 15 August chaka chomwecho, patangotha 2 weeks federation itakhazikitsidwa, anthu awiri aku Malawi kuno anagwidwa akuba maolenji pa estate ina m'boma la Thyolo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti kumeneko kunali Tenet Estate, ankadzalako maolenji ambiri komanso eni ake anali atsamunda. Ndiye pa tsiku limeneli anthu awiri aku Malawi kuno anapita ndi usiku ndikukaba maolenji ndipo anawagwira nkuwamanga. Anthu amudzi atazindikira kuti anzawo amangidwa, anapita ku estate komweko ndikuyamba kukakamiza atsamunda kuti atulutse mbavazo. Iwowa ankadabwa kunena kuti ndi chifukwa chani mwamanga anzathu amene angokubirani maolenji mpaka mukufuna mukawatsekere mchitokosi. Ndiye tikufuna pompano mwatulutse ife tisanapite, chifukwa anthu amenewatu ananyamula chigulu choka kumudziko ndikupita ku estate kumenekoko, ku makampani kumeneko, ndikuyamba kuwakakamiza atsamunda kuti atulutse anthu akubawo. Ndiye chifukwa cha mantha ndi gulu la anthu komanso atsamunda amenewa anali ochepa, ndiye ankaopa kunena kuti mwina atiphwanyira katundu kapena kutipha. Ndiye chifukwa cha mantha, eni ake afamu amene anali atsamunda anakwanisa kupanga release mbava zimenezi for the sake of peace. Patangotha maola ochepa atatulutsidwa, mphekesera yabodza inayamba kufala m'mudzi kumanena kuti mbava ziwiri zija zinaphedwa ndi atsamunda. Dziwani kuti information imeneyi inali yabodza. Zili ngati mmene zimakhalira masiku ano, ena amatiuza kuti kwabwera namapopa, anthu nkumakhala mwa mantha. Of course nthawi zina zimakhala zoona za namapopazi, but most of the times amakhala mabodza. Mu nthawi imeneyinso anthu okuba maolenji aja anatulutsidwa amoyo ndi atsamunda. Komano panali kagulu kena ka anthu m'mudzi mmenemu kamene kanayamba kufalitsa mabodza kumanena kuti anthuwo anachita kuphedwa ndipo mitembo yawo inayikidwa m'matumba. Timaona ngakhale masiku ano anthu amatha kumunamizira nkhalamba kunena kuti ameneyi ndi mfiti. Anthu amapita kukasasula nyumba yake, kupita kukamuotcha, kumupha kumene, kumukwirira manda. Zimachitika zimenezi, taziona zikuchitika madera osiyanasiyana. Koma anthu amene watu amachita zimenezi without evidence, samakhala ndi umboni wonena kuti munthu yodi ndi mfiti. Wina akamakhala kuti wangotchula kunena kuti agogo awa ndi afiti, anthu amayamba kuwachita chipongwe chosiyanasiyana, ena mpaka kuwathamangitsa m'mudzi. Ndi mmenenso zinakhalira pamene papa. Anthu awiri aja ataba maolenji, atsamunda anawagwira nkuwamanga ndikuyamba kuganiza mapulani kuti akawatsekere ku polisi. Ndi anthu amudzi anatengana chigulu ndikupita ku estate kunena kuti atulutseni anthu amenewa, mukuwamangiranji? Kodi mukawatsekere ku ndende chifukwa cha maolenji? Ndi atsamunda anamvetsetsa anthu aja ndikuwatulutsa amoyo ndikuwasiya kuti azipita. Komano panali anyamata ena amene anayamba kufalitsa mabodza kunena kuti iyayi, anthu awiri ajatu sanatulutsidwe koma aphedwa ndipo ayikidwa m'matumba. Nkhani imeneyitu inabweretsa mkwiyo waukulu kwambiri pamene anthu akuthyolo anayamba kumenya atsamunda, kugumula nyumba zawo, kuthyola maofesi a maesteti, kudula nthambo za matelefoni, ngakhalenso kutseka misewu. Anthu amenewatu analipo ambiri ndipo anapita ku ofesi ya DC ndikuyamba kupanga mademo okakamiza boma la atsamunda kuti limange azungu amene anachita chiwembuchi. Komabe mmene ndakuuzirani kale kunena kuti nkhani imeneyi inali yabodza, anthu ena ankangofalitsa ndi cholinga chofuna kupeza zifukwa zothamangitsira atsamunda kuderalo. Inu mukudziwa kuti mu nthawi imeneyi atsamunda anatenga maesteti ambiri ku Thyolo, ndiye people were stranded chifukwa amasowa malo olima. Ndiye itachitika nkhani imeneyi, ena anangopeka nkhani imeneyi kunena kuti anthu okuba awiri aja aphedwa ndipo abisidwa m'matumba. Inali ngati plan yofuna kuti anthu akwiye. Ayambe kumenya atsamunda, atsamunda athamangisidwe kumenekoko. Ndiyebe zimene zinachitika ndithu, anthu anakwiya, kuyamba kupanga mademo, kupita kukagumula nyumba za atsamunda ena, kumenya atsamunda, kuthyola maofesi ama estate, kudula nthambo za matelefoni, ngakhalenso kutseka misewu, kuti kuyika ma road block. Ena mwa anthu amenewa anapita kwa DC. DC wake anali mtsamunda. A DC kuThyolo kumeneko anayamba kupanga mademo, ena kugona konko, kukakamiza atsamunda amenewa kuti akamange azungu amenewo. Ndiyebe DC ataona kuti anthu amenewa achuluka kwabasi, anasowa mtengo wogwira, mpaka na anayitanisa apolisi kuchoka ku Blantyre kuti abwere kuThyolo kudzamuteteza. Apapa ndikuwuzeni kunena kuti kuThyolo sikuti kunali apolisi ambiri. Nthawi imene inali kalekale kwabasi, amadalira apolisi akuLimbe. Ndiyebe ataona kuti anthu abwera ambiri, moyo wake uli pa chiopsezo, ndiyebe anayitanisa apolisi kuchoka kuLimbe polisi kuti tabwerani muzandithandize kuno, zinthu sizili bwino. Komabe apolisi aja atafika, palibe chimene chinathandiza. Magalimoto awo anagendedwa, mpaka apolisi awiri achizungu anavulala. Mmene ndakuwuzirani kale kuti nkhani yabodza imakoma kwambiri. Wina wake lero kungonama china chake, kupezeka kuti nkhani ija ifala kupita pena paliponse. Ndiyebe apapanso zinachitika choncho, kupezeka kuti anthu ndithu kungonama kuti ayi, anthu kuti anaba maolenji aja aphedwa, ayikidwa m'matumba. Anthu ndikupita kuyamba kulimbana ndi atsamunda. Zili ngati zomwezi zimene zimachitika masiku ano, kumazuza nkhalamba, kumanena kuti ayi, nkhalamba imene ndi mfiti. Iweyo ufiti usunaone and you don't believe anything. Wapezeka kuti basi kupita kumakotcha nyumba, kumakapha, kumakamwisa sabola ndi zina zotero. Tinaona kuMzimba uku nkhalamba ndithu zikukwirira manda, akuti chifukwa choti akungowaganizira kuti apha munthu. There is no evidence for that. Ndimenso zinakhale penepo, anthu kupeka nkhani, a mbava ziwiri zaba maolenji zija zaphedwa, atu aziyika m'matumba. Anthu ndikuyamba kuchita chani? Kuchita zionesero, kuzuza, kudula matelefoni ndi zina zotero. Ndiye atsamunda ataona kuti zinthu zafika out of control, anagwira komanso kumanga group village headman wakumeneko, Mr Ngamwane. Iwowa ankawaganizira kuti ndi amene ankatsogolera zipolowezo. Atamangidwa, mkulu amene sanamusiye pafupi, anamukweza galimoto ndi kumutumiza ku Limbe Police. Komabe anthu atadziwa kuti Ngamwane watumizidwa ku Limbe Police, zinthu zinafika povuta kwambiri, pamene anayambiranso kutseka misewu, kugumula nyumba komanso kudula nthambo za matelefoni. Chigulu cha anthu chinapita ku ofesi ya DC kuwapanga zionesero zokakamiza atsamunda kuti atulutse mfumu imeneyi. Anthu ena akuthyolo anapita kukaphwanya Luchenza depot ya njanji, anaphwanyanso Makwasa Seventh Day Adventist. Kumakwasa kumene kuja kunali chipatala, kunali kakoleji, kunalinso tchalichi. Ndiyebe anthu anapita ndikukaphwanya zonsezo. Anaphwanyanso Luchenza Plywood Factory, komanso ena ankakana kupereka msonkho ku boma. Zonsezi ankachita ngati njira imodzi yokakamiza atsamunda kuti amutulutse Ngamwane. Patangotha masiku ochepa, atsamunda anamutulutsa Ngamwane ndipo anatumiza apolisi ambiri kuti akakhazikitse bata ku Thyolo. Mwachidule ndikuwuzeni kuti kutulutsidwa kwa Ngamwane, anthube anali ndi atsamunda amene analibe ndi mantha kunena kuti mwina akamutulutsa zikhozabe zipolowe zija kupitirira. Nde atamutulutsa Ngamwane, anatumizanso apolisi ambiri kuti akakhazikitse bata ku Thyolo kumeneko. Ena mwa apolisi amenewa anachita kuchokera ku Zimbabwe. Nthawi imeneyo kumatchedwa kuti Southern Rhodesia, kunali ngati kulikulu kwa dziko la Federation of Nyasaland and Rhodesia. Amene anatumiza apolisi amenewa anali Roy Welensky, who was the leader of the federation. Pofika kumapeto a mwezi wa August 1953, zipolowe zimenezi zinatha ndipo Amalawi okwana 11 ndi amene anaphedwa komanso 80 anavulala. Apapa ndikuwuzeni kuti nkhani ina iliyonse ikamayamba ili ndi mapeto ake. Ndiyebe ngakhale anthu aja ananama kunena kuti anthu awiri aja aphedwa, patsogolo pake zinadziwika kunena kuti anthu aja sanaphedwe. Ndiye nkhani imene inakhala ngati yatha. Koma pamene imatha, ndakuwuzani kuti anthu amapanga zipolowe, apolisi amaombera, ndi anthu 11 anaombedwa ndikuphedwa komanso anthu 80 anavulala. Nayenso Ngamwani anapangidwa demote ndi atsamunda, anamuchotsa ngati group village headman ndi kukhala nyakwawa. Atachotsedwa, iye sanamvekerenso ayi. Ndipo anali busy kupanga zaulimi kumudzi kwawo. Apapatu ndikuwuzeni mwachidule kunena kuti tchimo lililonse lili ndi malipiro ake. Mchaka cha 2019 tinamvapo nkhani imene inachitika kwa Nsundwe, kupezeka kuti apolisi anapita kumene kuja, anthu anayamba kugenda ndipo wapolisi anaphedwa kumene kuja. Koma panadzatuluka nkhani ina yonena kuti apolisi aja amagwiririra azimayi, mpaka kunapezeka kuti nkhani ija inafufuzidwa ndikupezeka kuti akuti anthu aja apepesedwe. Koma after 2 years kunapezeka kuti nkhani ija inali yopeka, inali yabodza. People amangofuna kuti basi ayipise mbiri ya polisi. Mpaka lero ndikunena pano, nkhani imene ija kwa Nsundwe ndi nkhani imene ilibe umboni, ndikunena pano. Koma poyambirira paja mmene zimanenedwa zimakhala ngati ndizoona kuti anatigwiririra, amanena ndithu azimayi pa wailesi paja, kumakhala ngati ndizoona, mpaka kukhazikitsa commission of inquiry kuti ifufuze kuti kodi azimayi amene amagwiridwa motani. Koma zonse zija, it was just political propaganda. Ndiye nkhani imeneyinso imene inachitika ku Thyolo inalinso propaganda yofuna kuwathamangitsa atsamunda kumene kujako. Ndi anthu ananama kuti kodi anthu awiri anaba maolenji ajatu aphedwa ndipo mitembo yawo ayika m'matumba. Ndi anthu anakwiya kwambiri, anachita zipowe zoopsa kumene kuja. Apolisi anabwera nkuwaombera, 11 anaphedwa kumene kuja. Zambiri zinachitika kumene kujako. Ngamwane nayenso anamangidwa, zipowe zinapitirira mpaka anatulutsidwa. Komabe mapeto a zonse atsamunda anapereka judgment. Judgment yake inayonena kuti iwe Ngamwane ndi amene umalimbikitsa zipolowe, ndipo anampanga demote, ndiye kuti demotion yeti, anampanga demotion kumuchotsa ngati group village headman ndikukhala nyakwawa. Mmene ndakuuzirani kale kuti atachotsedwa group umenewu, iye anapitiriza kumapanga zake, kumapanga za ulimi. Analinso very quiet, samapanganso za ndale. Mchaka cha 1958 kumalawi kuno kunabwera mlendo wina wotchedwa Kamuzu Banda. Atafika, iyeyu ankachititsa misonkhano m'madera osiyanasiyana ndi cholinga choti anthu amudziwe. Kamuzu Bandatu anali mlendo chifukwa iyeyi anthu samamudziwa kumalawi kuno. Anabwera 1958, ndi atafika anaganiza zoti aziyendayenda m'madera osiyanasiyana omachititsa misonkhano. Tsiku lina iyeyo anaganiza zopita ku Thyolo kuti akachititse msonkhano wa ndale. Mwachidule ndikuwuzeni kuti malo amene Kamuzu amakachititsa msonkhanowo ndikonkuja kumene kunkachitika zipolowe 1953. Koma zachisoni kunena kuti msonkhano umenewu sunachitike chifukwa anthu atangosonkhana kunabwera njuchi zoopsa zimene zinabalalitsa anthu onse. Njuchi zimenezitu zinali zambiri, zinangovumbuluka from nowhere nkuyamba kuluma anthu. Kamuzu Banda ndi anzake analepheretsa msonkhano umenewu, koma anali anthu okwiya kwambiri. Nkhani imeneyi ndikufotokoza pano ya njuchi ambiri tinamvapo, koma timayimva molakwika. Kamuzu Banda 1958 pamene anapita ku Thyolo kuti akapangise msonkhano pamene Paternity Estate, kumenenso kunali komweko kwawo kwa Ngamwane, anthu atasonkhana ndithu kumamudikira, kunabwera njuchi zosakhala bwino. Njuchi zimenezi zinaluma aliyense pamenepo ndipo anthu onse anabalalika, msonkhano unathera pompo. Ndiyebe achina Kamuzu amenewa anali okwiya kwambiri kuona kuti njuchi zathamangitsa anthu ndipo msonkhano wawo walephereka. Patsogolo pake mbiri inayamba kumveka kunena kuti Ngamwane ndi amene anatumiza njuchizo m'matsenga ndi cholinga chofuna kulepheretsa msonkhano wa Kamuzu. Amenewansotu anali ma hearsays. Mmene ndakuuzirani kale kuti anthu amapeka nkhani, kaya ndi zoona kaya ndi zabodza, koma nkhani zambiri eti zamatsenga sizimakhala ndi umboni okwanira. Ndiyebe njuchi zimenezi zitabwera nkuthamangitsa anthu pa msonkhano wa Kamuzu 1958, anthu ena anayamba kumanena kunena kuti amene anachita zimenezi, anatumiza njuchizo, anali Ngamwane. Komabe ndanena kale kuti izizi zinali mphekesera chabe chifukwa nkhani zamatsenga sizimakhala ndi umboni okwanira. Kamuzu Banda atayamba kulamulira 1964 anayitenga serious nkhani imeneyi. Nanga si nthawi imene njuchi zimanthamangisa sanali president, anali atangobwera kumene kuno kumalawi. Ndiyebe analibe mphamvu zolimbana ndi Ngamwane, ngakhale anamva kuti amene anakuchita chipongwe anali Ngamwane. Komabe atangoyamba kulamulira 1964 anayitenga serious kwambiri nkhani imeneyi ya njuchi. Ngamwane sanapeze mtendere. Ufumu wake unalandidwa chipani cha MCP, komanso anammanga ndikukakhala ku ndende kwa zaka zoposa 8. Kulakwa kwake, akuti ankamuganizira kuti ndi amene anatumiza njuchi pa msonkhano wa Kamuzu 1958. Ndenu mukudziwa bwinobwino kuti Kamuzu akamanga munthu amati detention without trial. Ukhoza kukhala mmene iye angafunire kundendeko, akhoza ngokugwira kuti ndikuganizani chakuti apena ndikukakhale kaye kundende. Kaya afuna iye ukhale ku 10 years ka 20 years, ukhalako. Achina Machipisa Munthali aja anamangidwa 1964, detention without trial, popanda chifukwa china chilichonse. Anakhala kundende kuja mpaka na 1992, 27 years ali kundende kuja. Ndiye mfumu imene Ingamwani yakuthyolo imaganizidwa kunena kuti ndi imene inatumiza njuchi pa msonkhano wa Kamuzu atangobwera kumene 1958. Ndiye Kamuzu atakhala president, Ngamwani anamangidwa, anakakhala kundende zaka zoposa 8, detention without trial. Komanso kuonjeza pamenepo, ufumu wakewo unathetsedwa. Ngakhale mutapita lerolo kuthyolo, simungakapeze ufumu umenewo, unatha, anauthetsa ndi Malawi Congress Party. Ndiyebe anthu ambiri ndikamafotokoza nkhani chonchi amadandaula kuti ndikamachoka sindimatsanzika. So in short, ndikupempheni kuti muchite like video imeneyi and don't forget to subscribe to this channel.